Baru bantuak ko mah. Baru bantuak, Bang, eh? Ya. Limo oto dibayia. Hah? Mana supir ya? Ndak tahu ado. Oh, Pak. Ndak, tahu ado, Pak. Ado yang pacik urang tadi di truk. Cari dulu itu. Nan paralu di awak urang tu tak ado nan lain. Apo kaluan tadi, Bang? Langsung lah, ya. Nan tadi langsung lah, ya. Pot. Ado Olga jo kalau tu.